kanani egameni likaJesu. Sizokwenza ke i-purpose of the day. Unentonga yakhe ke egameni likaYesu ayicelileyo egameni likaJesu waseNazaretha. Awujonge lo muntu osecangwa uthi unentonga yakhe. Awujonge nalunga uthi unentonga yakhe. Sikuseka simaka nathi intonga yakhe. Hallelujah. So ndicela simqhwabele izandla ngenqabe lapha. Egameni likaYesu. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyabulisa. Funeka ndithobe. But nabo mama singabantu bokuthoba. Hallelujah. Ndibhuqa. Ndibulise to our honorable uMeya. Hallelujah. Ndibulise kwinceku zonke utata uBishop uMakenana, utata uBishop uBhokoloshe, utata uBishop uSinqana, utata umfundisi wam Bethunani wam ne utata umfundisi wam utata uBhilini, utata wam umfundisi wam nani bange. Hallelujah. Ndibulise kwinceku zonke. Ndingakhohlwanga ukubulisa our mayors, i-councillors zethu, ooceba bethu, ndibahlisa ndibenyusa ndibathi. Hallelujah. Kodwa ke i-purpose of the day ithi sizobhenguza. Hallelujah. Sizoba ngomama uRispa. Hallelujah. Abantwana bethe babethelele emnqamlezweni. uRispa wancama konke wabaleka wabheka entabeni. Wafika wazilahla iingubo zakhe wabhenguza wathetha noThixo wabiza uThixo wanqula uThixo. Ithi mayithetha iBhayibhile ithi ngexesha phambi kokuvuna ithi wayehlele entabeni encuna ngabantwana bakhe. Namhlanje siyi-Great Khai sizoncina ngabantwana basemakhaya sithi Nkosi awusiphathani na
Hallelujah. Uba imbangi nomgqibelelani ukholo lwethu. Sizabisa umdala wezinsuku. Hallelujah. Sizabisa uThixo. Hallelujah. Athi mama uDibora xa ethetha athi nasukuma mna njengesikhukukazi ngoba yayingumqwebethu unekhwezela abantu bekhwezela ngaphaya ngoba kwakungumqwebethu kodwa uthi mama uDibora xa ethetha nasukuma mna njengesikhukukazi. Ithi the mother of Israel waphakama uDibora waphakama uDibora ngoba ithi xa ithetha mama unyangiwe isehla andifuna uqoqa iBhayibhile kusazawushunyayelwa kule ndawo. Ithi xa ithetha isehla ithi le ndlela ithi le ndawo yayingumqwebethu tata uBishop ongasekho bantu abanomdla wokhweza kule ndlela ngoba le ndlela abantu bakhona babesele bediniwe kukulwa babesele bekhathele into yonke kodwa kwaphakama umama uDibora namhlanje kuphakama umama unyangiwe nomama uKanani bathi kwanele sithi kwanele. Hallelujah. Mighty sizobhenguza oh yes sizobhenguza oh Jesus uThixo singenelela kwabangasa sanqoba kwabangasa salila kwabangasa sabeka amanqwanqwa awaneli na kufanjini liphilo lamvila lwakho sizabiza uThixo sizagcwala emsaneni sithi Nkosi ngenelela nansi Great Kai zenzekile izinto kodwa namhlanje sizoba ngoRispa bale ndawo yintaba